Arrivamu finu a Bruxelles pi parrari di sicilianu, pi dari cchiù valuri a chidda chi fu la parrata di me patri, la lingua di li me nanni, prena di puisia. Lu sicilianu di sti tempi è comu na bedda chitarra anticchia stunata chi sona musica chicchiannu. Li so cordi sunnu prufissura, pulitici, artisti, pueti, cuntastorii e genti nurmali chi s'avissiru accurdari pi turnari a sunari dda musica miludiusa di tant'anni fa e dunari poi stu tisoru a tutti li siciliani e a tutti chiddi nnamurati di sta maravigghia, di sta lingua armuniusa chi quannu la senti pari lu cantu di l'ancili 'n paraddisu.